Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton dan para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla bahawa kita telah diberi oleh Allah taufik untuk mempelajari rukun iman yang 6. Pada pagi ini sampailah kita sejak minggu lalu lagi kepada rukun iman yang ke-6, yaitu iman kepada qada dan qadar atau iman kepada takdir. Sebagai mukaddimah atau persepsi untuk memudahkan menghubungkan pelajaran lalu dengan pelajaran hari ini, yang di dalam ilmu pendidikan disebut dengan persepsi, Ustaz ingin ulang agak beberapa minit. Minggu lalu kita telah tahu apa makna qada, apa makna qadar. Ada yang mengartikan dengan makna yang sama dan ada yang membezakan antara qada dan qadar. Yang penting pada minggu lalu kita telah bagi iman pada takdir kepada 4 martabat. 4 martabat. Iman pada takdir memang agak rumit. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tersalah dalam memahami iman pada takdir. Sampai ada yang mengatakan kalau kita sudah ditakdirkan sejak azali masuk syurga, kononnya tidak beramal pun tak mengapa. Atau sebaliknya, kalau sudah ditakdirkan sejak azali kita masuk neraka, untuk apa kita beramal? Ini di antara kekeliruan yang muncul dari kalangan segelintir umat Islam. Tetapi dengan approach sebagaimana yang Ustaz alami, pendekatan kepada umat Islam bahawa iman pada takdir itu ada 4 martabat, insya-Allah mereka tidak akan salah faham. Martabat yang pertama al-ilmu, martabat yang kedua al-kitabah, martabat yang ketiga al-masyiah atau al-iradah, kehendak, dan martabat yang keempat adalah al-khalqu, penciptaan. Yang dimaksudkan dengan al-ilmu iaitu ilmu Allah. Kita perlu dan mesti yakin Allah mengetahui segala-galanya, yang dulu, yang sekarang dan yang akan datang. Lalu dengan ilmu Allah yang maha luas itu, Allah suruh qalam agar tulis. Ini namanya martabat yang kedua, kitabah. Tulis olehmu wahai qalam. Allah berfirman. Qalam menjawab, "Madza aktub?" Aku nak tulis apa? Lalu Allah
yang ilmunya sangat luas tentang dahulu, sekarang dan akan datang, suruh tulis segala-galanya tentang nasib seseorang. Tidak susah bagi Allah sebab Allah tahu segala-galanya. Tulisan kalam itulah yang kita panggil dengan Lauh Mahfuz. Jadi nasib setiap kita sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Dan menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, penulisan tersebut berlaku 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Bahwa hari ini kita akan dengar ceramah tentang iman pada takdir siri yang kedua sudah tertera dalam Lauh Mahfuz. Sekarang baru berlaku, tapi Allah dah tahu dah. Berapa orang yang ikut ceramah online hari ini? Berapa orang? Allah dah tahu dah jumlahnya. Sebab Allah menyebut tentang ilmunya dalam Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui berapa banyak jatuhnya daun-daunan di hutan belantara pada saat ini. Saat ini. Berapa jumlahnya daun-daun kering yang jatuh di hutan belantara. Allah tahu dah. Bayangkan hebatnya ilmu Allah. Nah, memahami masalah ilmu Allah dan tulisan agak mudah. Cuma agak rumit martabat yang kedua terakhir. Kehendak Allah. Ciptaan Allah. Ini yang coba kita ingin bahas insya-Allah pada pagi ini semampu yang boleh. Lihat nota Ustaz bermula dari muka surat 207. 207. Yaitu kehendak Allah. Al-iradah. Iradah maknanya kehendak. Kehendak Allah. Apa maksud kehendak Allah? Bagi Ustaz, kita umat Islam memahami kehendak Allah ini yang ada dua jenis, dua macam, sangat mustahil. Sehingga dengan pengetahuan tersebut, kita dapat meletakkan diri kita pada tempat yang sewajarnya. Apa dia Ustaz? Yes, ini dia. Kehendak Allah terbagi dua. Kehendak Allah terbagi dua. Yang pertama namanya kehendak kejadian, yang dalam bahasa Arab disebut dengan iradah kauniyah. Iradah kehendak, kauniyah mengadakan. Satu lagi iradah namanya iradah syar'iyah. Kehendak agama, syar'i. Syara' itu agama. Di antara dua kehendak ini, walaupun ia adalah milik Allah, kehendak Allah, tapi maknanya berbeza. Memahami inilah sangat mustahak untuk membentuk iman kita. Untuk menteramkan dan menenteramkan dan mewujudkan sifat sakinah dalam dada. Sebagai contoh, kita berkehendak untuk kaya, tapi setelah berusaha tak kaya-kaya juga. Kita berkehendak untuk punya pasangan. Setelah berusaha tak dapat-dapat. Setelah punya pasangan, kita hendak berkeinginan punya zuriat sebanyak yang kita harapkan. Tapi tidak dapat sebanyak yang kita harapkan. Malah
Ada yang sampai meninggal dunia tak punya zuriat. Kehendak Allah lain, kehendak kita lain. Ini yang kita cuba nak jelaskan pada pagi ini. Okey. Kehendak ada berapa macam tadi? 2. Kehendak kauniyah, kehendak kejadian, iradah kauniyah, satu lagi iradah syar'iyah, kehendak agama. Okey, sekarang kita jelaskan. Kehendak kauniyah, kehendak kejadian. Kehendak jenis inilah yang dimaksudkan dengan al-masyiah. Kehendak jenis inilah yang dipanggil dengan al-masyiah. Sya'a, yasha'u, insya'Allah. Kita selalu sebut. Itu termasuk ke dalam iradah kauniyah. Kehendak jenis inilah yang dimaksudkan dengan al-masyiah. Kehendak Allah pada martabat yang ketiga. Kehendak Allah pada martabat ketiga. Iman kepada takdir di atas. Tadi kita dah sebut. Martabat pertama ilmu Allah. Yang kedua tulisan. Yang ketiga al-masyiah. Jadi kata arada di sini dengan makna sya'a, yasha'u, masyiatan. Dan makna kehendak kejadian, ini dia. Ini yang mustahak. Apa makna kehendak kejadian, Ustaz? Kehendak yang berkaitan dengan apa yang disukai oleh Allah dan apa juga yang tidak disukai oleh Allah. Allah suka atau Allah tidak suka, itu namanya iradah kauniyah. Oleh itu jika ada orang yang mengatakan, adakah Allah menghendaki kekufuran? Padahal itu Allah tak suka. Maka jawabnya, betul? Kekufuran itu wujud adalah atas kehendak Allah. Jika yang engkau maksudkan itu kehendak kejadian. Sebab adanya kekufuran adalah atas kehendak Allah. Dan jika Allah tidak menghendakinya, maka kekufuran tidak wujud. Tidak terjadi. Sebabnya kita perlu tahu, kehendak Allah, kehendak kejadian, sama ada terhadap apa yang Allah suka atau apa yang Allah tidak suka. Semuanya adalah kehendak Allah. Kita buat contoh. Kehendaknya mak bapak agar semua jadi anak yang saleh dan salihah. Betul tak? Tak semestinya kehendak ibu bapa itu kesampaian. Tak usah kita lah. Nabi Nuh berkehendak tak bahawa semua anaknya jadi anak yang saleh? Tentu ingin. Tapi tidak kesampaian. Salah seorang dari anaknya yang bernama Kan'an durhaka. Allah berkehendak begitu. Betul tak kehendaknya Rasulullah, dua angkelnya Abu Lahab dan Abu Talib memeluk Islam? Itu kehendaknya Rasulullah. Tapi ternyata tidak. Allah berkehendak Abu Talib dan Abu Lahab mati dalam kafir. Itu maksudnya. Kehendak Allah kauniyah, ada yang baik dan ada yang buruk. Okey. Yang kedua, ciri-ciri kehendak kauniyah. Segala kehendak jenis ini pasti berlaku. Pasti berlaku. Kehendak Allah jenis kauniyah ini pasti berlaku.
Apa saja yang Allah kehendaki pasti berlaku, dan tidak mungkin kehendaknya tergendala. Ini sesuai dengan sabda Nabi, "Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun." Apa yang Allah kehendaki pasti berlaku, dan apa yang Allah tidak kehendaki tak akan berlaku. Ustaz buat contoh. Couple baru kahwin punya kehendak. Kehendak sama dengan keinginan untuk punya zuriat 3 orang. Tetapi sudah termaktub di dalam Lauh Mahfuz, dia akan punya anak 5 orang. Itu kehendak Allah. Allah tahu. Itu namanya kehendak kejadian. Dia hendak jadikan berapa orang anak couple tersebut, pasangan tersebut. Dalam Lauh Mahfuz tertera 5. Kehendaknya couple tersebut, pasangan tersebut yang baru kahwin untuk dapat 3. Apa yang akan berlaku? 3 atau 5? 5. Itu yang dimaksudkan. Segala kehendak Allah pasti berlaku. Apa yang Allah tidak kehendaki tak akan berlaku. Barangkali 3 kali kelahiran tidak mustahil, tapi ternyata 2 kali kembar. 2, 2, 1, jadi 5 juga. Malah Allah Subhanahu wa taala tahu bahwa couple tersebut mandul kedua-duanya sampai mati, tak punya anak. Padahal waktu kahwin ingin punya 5 orang anak. Ternyata sampai mati tak dapat zuriat. Jadi kehendak siapa yang berlaku? Jawabnya kehendak Allah. Itu sebabnya manusia ada kehendak, Allah juga ada kehendak. Bila bertembung antara kehendak Allah dengan kehendak makhluk, maka yang berlaku adalah kehendak Allah. Ini yang Ustaz maksudkan. Couple menginginkan punya zuriat. Pertama lelaki, baby boy. Inginnya pasangan anak perempuan yang kedua, baby girl. Yang ketiga laki-laki, yang keempat perempuan. Begitu keinginannya. Tapi Allah dah tahu dah sejak azali. Semua anaknya laki-laki. Semua anaknya perempuan. Yang berlaku adalah kehendak Allah. Okey, kita dah faham dah. Senang saja memahaminya. Kehendak kauniyah, kehendak kejadian, 2. Pertama, kehendak Allah ada yang baik, ada yang buruk. Yang kedua, apa yang Allah kehendaki pasti berlaku. Ini berbeza dengan kehendak yang satu lagi, iaitu kehendak agama. Iradah syar'iyah. Bertolak belakang. Bercanggah sungguh dengan iradah kauniyah. Ustaz sebut saja secara ringkas. Pertama, kehendak Allah, kehendak agama, semuanya baik belaka. Beza dengan yang pertama tadi. Ada yang baik, ada yang buruk. Kehendak agama dari Allah baik belaka. Dan yang kedua, kehendak agama dari Allah tak semestinya kesampaian. Apa yang Allah kehendaki tak terjadi. Contoh. Betul tak? Maunya Allah, manusia dan jin, semuanya menyembah Dia yang Maha Esa. Betul tak? Allah sebut dalam surat Az-Zariyat ayat 56. Wa ma a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia
melainkan agar mereka beribadat hanya kepadaku. Betul tak itu kehendaknya Allah? Kehendak apa namanya? Kehendak kejadian ke atau kehendak agama? Kehendak agama. Coba tengok dalam realiti. Coba tengok dalam realiti. Kenyataan hari ini. Di dunia hari ini, banyak orang yang menyembah Allah yang Maha Esa ke atau banyak orang yang buat syirik? Kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili di dalam kitab tafsirnya Al-Munir, kata beliau, jumlah umat Islam ke seluruh dunia hari ini, keseluruhannya, hanya 1/5 dari penduduk dunia. Kalau penduduk dunia hari ini 6,000 juta, 6 bilion. Maknanya 1/5-nya berapa? Hanya 1.500 juta. 1.500 juta. 1,5 bilion umat Islam. Betul tak 1/5 itu adalah minoriti? Majority 4/5 adalah non-Muslim. Ini belum lagi kita tengok dari kalangan umat Islam sendiri. Walau 1/5, 1,5 bilion, 1.500 juta. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang terlibat dengan syirik? Dengan kata lain, kehendak Allah tak kesampaian. Bukan semua kehendak agama Allah itu kesampaian. Ustaz buat contoh lain. Betul tak maunya Allah semua pemimpin berlaku adil? Betul tak? Allah SWT menyuruh, wahai para pemimpin, berlaku adillah kamu terhadap rakyatmu. Coba fikir. Berapa kerap pemimpin di dunia hari ini dan dahulu yang adil? Betul tak majoriti banyak yang zalim, yang meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya? Kehendaknya Allah, kehendak agama baik, iaitu suruh adil. Tapi ternyata kehendak Allah itu tidak semestinya terjadi. Yes. Untuk itu, mari kita baca. Kehendak jenis agama ini pula mengandung makna al-mahabbah, iaitu cinta dan suka. Segala kehendak Allah yang Allah suka, namanya iradah syar'iyah. Jadi kata arada di sini dengan makna ahabba, yang artinya cinta, sayang. Maka kehendak jenis ini ialah, ini Ustaz dah jelaskan tadi. Pertama, kehendak yang khusus kepada apa yang Allah cintai dan sukai saja. Jadi Allah tidak menghendaki kekufuran berdasarkan kehendak agama. Dan Allah juga tidak menghendaki kefasikan dan kemaksiatan. Hadirin dan hadirat, khasnya muslimat, mukminat. Betul tak maunya Allah dalam Quran agar wanita menutup aurat bila berada di luar rumah atau bergaul dengan orang ramai? Betul tak itu kehendak Allah? Kesampaian tak kehendak Allah semuanya? Masih banyak lagi wanita yang berjalan di tengah orang ramai dalam keadaan mendedahkan aurat. Bukan hanya dari kalangan orang kafir, dari kalangan muslimat berapa banyak yang tidak bertudung. Kehendak agama tutup aurat. Kehendaknya Allah, carilah rezeki untuk menyara diri dan ahli keluarga, rezeki yang halal. Berapa banyak dari kalangan manusia mencari rezeki dari sumber yang Allah larang? Kehendak Allah tak kesampaian.
Ini beberapa contoh. Yang kedua, kehendak Allah jenis ini tidak semestinya berlaku. Maksudnya, apa yang Allah kehendaki dengan kehendak ini, iaitu kehendak agama, belum tentu berlaku. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki agar semua hamba-hambanya menyembahnya. Kita telah baca tadi ayat 56 Az-Zariyat. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat padaku. Kehendak Allah jenis ini tidak semestinya terjadi. Sebab kenyataannya ada di antara hambanya yang menyembahnya dan ada pula yang tidak menyembahnya. Kehendak agama ini berbeza dengan kehendak kejadian di atas. Ini yang Ustaz maksudkan, mengetahui bab kehendak ini, babul iradah, sangat penting untuk membentuk keimanan dan keyakinan. Itu sebabnya apabila kita hendak ini, hendak itu, tak kesampaian, fahamlah kita bahawa sebenarnya Allah berkehendak lain. Tapi jangan kita salahkan Allah. Fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Allah sebut dalam Quran. Barangkali apa yang kamu benci itu adalah baik bagimu. Wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Barangkali apa yang kamu inginkan, kehendaki, itu adalah buruk bagimu. Yang tahu segala-galanya adalah Allah. Oleh sebab itu kita minta, ada kata yang kita minta kekayaan ke, pangkat yang tinggi ke, jadi pemimpin ke, tidak kesampaian. Faham-fahamlah. Barangkali jika jadi pemimpin, awak nanti akan zalim. Kan lebih baik kalau tidak jadi leader. Untuk apa jadi leader? Kalau nak kelak jadi zalim, kan akan dihumban dalam api neraka. Itu sebabnya antara orang beriman dengan orang yang tidak beriman tak sama. Oleh sebab itu orang yang tidak beriman apabila kehendaknya tak kesampaian, oh dia fras, gantung diri, minum racun, terjun dari tingkat 13. Itu orang kafir. Orang Islam tak macam itu. Karena dibina oleh iman seperti ini. Malah segala kehendak Allah, dia akan patuhi. Sebab itu semua kehendak-kehendak yang Allah suka. Okey. Untuk melengkapkan lagi, coba dengar perbezaan antara dua kehendak tadi. Berdasarkan penjelasan dua kehendak di atas. Kehendak apa tadi? Kehendak kauniyah, kejadian, dan kehendak agama. Dalam istilah akidah pula, kehendak kejadian itu dipanggil iradah kauniyah, dan kehendak agama pula dipanggil iradah syar'iyah. Berdasarkan penjelasan dua kehendak di atas, maka di sini dapat disimpulkan bahawa perbezaan antara dua kehendak tersebut ialah ada dua. Kehendak kejadian pasti berlaku, sedangkan kehendak agama tidak pasti berlaku. Mungkin ada yang tanya, Ustaz, adakah kehendak Allah tak berlaku? Orang yang tanya itu karena dia tak belajar akidah. Orang yang tanya itu karena dia tak tahu adanya pembahagian iradah, kehendak Allah kepada dua. Wajar saja kalau dia tanya. Allah kan boleh buat. Segala perbuatan Allah pasti berlaku. Yes. Kita tak nafikan. Cuma dia termasuk iradah kauniyah. Bila yang Allah kehendak pasti berlaku, itu dalam kategori iradah kauniyah.
Dengan bahasa lain, kun fayakun. Yes, itu dia. Kun fayakun dari kauniyah juga. Jadilah kamu, maka jadilah. Tak ada seorang pun yang boleh menghalang. Tapi kehendak Allah, dari kehendak agama, Allah hendak lain, manusia buat lain. Betul tak hendaknya Allah semua manusia masuk syurga? Lawan kehendak Allah, kehendak syaitan. Berapa banyak manusia yang lebih patuh kepada syaitan daripada Allah? Cuma itu pilihan mereka. Allah sebenarnya suruh agar masuk syurga. Coba lihat ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Ustaz selalu baca ayat ini. Wa qulil haqqu min rabbikum. Katakan hai Muhammad, kebenaran yang aku sampaikan ini datangnya dari Tuhanmu. Bukan aku reka-reka. Aku menyampaikan saja. Lalu apa kata Allah menghibur Nabi? Faman syaa'a falyu'min. Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. Wa man syaa'a falyakfur. Barang siapa yang ingin kafir, biarkan dia kafir, hai Muhammad. Kamu sudah tidak bertanggung jawab lagi. Para pendakwah, sampaikan kebenaran kepada audiens, kepada jemaahmu. Siapa dari kalangan jemaah yang mau ikut, patuh, silakan. Tapi siapa yang bangkang, siapa yang menolak, biarkan hai Muhammad. Pada ayat yang lain, Allah menyebut, aku tidak utus engkau, hai Muhammad, untuk menjaga mereka. Aku tidak utus kamu, hei Abdullah Yasin, untuk menjaga jemaahmu. Fulan, waktu malam umpamanya jam 11. Dah tidur ke jam 11 malam? Ustaz tidak boleh, tak perlu. Telefon setiap jemaah. Dah baca doa menjelang tidur ke? Jangan lupa ya, bila bangkit nanti, baca doa ini. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Fulan, ada baca tak doa nak masuk tandas? Ada tak baca? No. Itu maksudnya. Aku tidak utus engkau, wahai Muhammad, untuk menjaga mereka. No. Tugasmu menyampaikan saja. Dan tugas para pendakwah, para ulama, exactly macam tugas para rasul. Al-ulama'u warasatul anbiya. Para ulama penerus tugas rasul. Okey. Ustaz ulang sekali lagi, perbezaan yang pertama, kehendak kejadian pasti berlaku. Betul tak kehendaknya ibu bapa, anak yang lahir comel-comel belaka, sempurna belaka, pintar belaka, saleh belaka, salihah. Itu kehendak kejadian. Kehendaknya couple. Tapi kehendak Allah, ada kemungkinan tak anak keluar dalam keadaan cacat? Ada kemungkinan tak yang lahir itu Down syndrome? Itu semuanya bukan kehendak kita, tapi kehendak Allah. Itu kehendak kejadian. Tapi kehendak agama belum tentu. Ibu bapa bimbinglah anak. Macam Nabi Nuh bimbing semua anak. Tapi tak kesampaian juga. 4 daripadanya beriman, 3 daripadanya beriman, 1 durhaka. Anak Nabi Nuh, Ham, Sam, Yafith, Kan'an. Kan'an ini durhaka.
Malah kehendak Nabi Nuh dan Nabi Lot juga tak kesampaian. Sebab pasangan mereka, isteri mereka masing-masing kafir. Lebih memilih durhaka. Allah sebut di dalam surat At-Tahrim. Daraballahu mathalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Allah membuat perumpamaan bagi orang-orang kafir seperti isteri Nuh dan seperti isteri Lut. Tentu saja Nabi Nuh dan Nabi Lut tidak menginginkan istrinya durhaka. Tapi kehendak Allah. Siapalah kita? Perkara yang sama juga boleh berlaku. Na'udzubillah min dzalik. Kita berdoa. Mudah-mudahan kita dilindungi daripada memiliki pasangan, zuriat, anak cucu yang durhaka. Yang kedua, kehendak Allah atau kehendak agama hanya khusus terhadap apa yang disukai oleh Allah. Sedangkan kehendak kejadian adalah umum, yaitu terhadap apa yang Allah sukai dan apa yang Allah tidak sukai. Kalau kepada kita ditanya, bagaimana Allah berkehendak menjadikan sesuatu dengan kehendak kejadiannya, sedangkan perkara tersebut tidak disukainya? Macam mana Allah jadikan kekafiran dan kefasikan, sedangkan Allah tak suka kepada kekafiran dan kefasikan? Maksudnya, umpamanya, mengapa Allah menjadikan kekufuran dan kefasikan dan maksiat berlaku, sedangkan Allah sendiri tidak menyukai kepada semua perkara tersebut? Bila kepada kita ditanya, ini jawabannya. Perkara ini, kekufuran, kefasikan, kemaksiatan, dosa, sebenarnya disukai oleh Allah dari satu sisi dan dibenci oleh Allah dari sisi yang lain. Oh, Allah jadikan kekafiran, maksiat sebenarnya ada tujuan. Dia disukai oleh Allah karena ia mengandungi kebaikan atau kemaslahatan yang besar. Allah jadikan kekufuran, Allah jadikan Firaun, Allah jadikan Namrud, hatta Allah jadikan syaitan, iblis, ada kebaikan, yaitu untuk menguji umat manusia, anak cucu Adam, mana yang murni imannya, mana yang palsu. Itu dia. Dia dibenci oleh Allah karena ia adalah maksiat. Tapi ia disukai oleh Allah sebagai cara untuk menguji manusia. Sebenarnya tidak menjadi halangan jika sesuatu kejadian itu disukai dari satu sisi dan pada masa yang sama dibenci pada sisi yang lain. Tak jadi masalah. Sebagai contoh mudah untuk buka minda. Seorang ayah menyerahkan anak kesayangannya yang sedang sakit kepada pakar bedah. Anak kesayangan sakit. Sayang sangat. Tak pernah dipukul, tak pernah dijentik. Tapi sakit. Akhirnya serahkan kepada pakar bedah. Si ayah jentik pun tidak, pukul pun tidak. Sekarang doktor itu dibolehkan oleh ayah untuk belah perut anak. Betul tak? Membelah perut anak itu adalah lebih berat daripada menjentik dan memukul. Para pakar tersebut membelah perut anaknya dengan besi tajam, lalu mengeluarkan kandungan perutnya yang rosak, sehingga dengan perbuatan tersebut akhirnya dengan izin Allah penyakit anaknya sembuh dan sehat sebagaimana sedia kala. Akhiran ekoran daripada serahkan kepada pakar.
Pertanyaan, mengapa ayah reda dengan perbuatan doktor itu? Sedangkan ia menyakitkan anaknya? Jika kita lihat dengan cermat kejadian tersebut, ia memang menyakitkan dari satu sisi, tetapi ia juga mengandung kemaslahatan pada sisi yang lain, yaitu kesembuhan anaknya. Dari sisi yang satu. Di sini rahasianya. Kejadian yang berlaku. Kejadian apa, Pak Ustaz? Wujud tak dari kalangan orang-orang Islam yang menyerang guru, yang menyumpah, menyerana, mengeluarkan kata-kata guru, buat laporan yang bukan-bukan kepada atasan, karena guru pukul anaknya, karena kedegilannya. Sikap memaki guru hanya karena guru pukul anaknya, karena degil, tak boleh diterima. Ini semua adalah disebabkan karena tak faham akidah. Semua kita tahu, guru tak akan pukul kalau anak itu tidak degil. Sudah berulang-ulang kali diingatkan. Lalu dipukul. Dan pukulan itu juga semua kita tahu, bukanlah sampai mencederakan. Tapi wali murid tertentu serang guru. Ini karena yang menyerang itu orangnya kurang faham akidah. Prinsipnya sama. Prinsipnya sama. Kalau orang faham agama, tidak. Terima kasihlah cikgu, terima kasihlah Pak Ustaz karena telah bimbing anak saya. Malah setengah-setengah ibu-ibu berpesan pula, kalau dia degil, kalau perlu pukul, pukullah. Tak mengapa, saya tak marah. Patutnya mak bapak cakap macam itu. Bukan dengan menyerang guru. Akidah sangat mustahak untuk membentuk satu jati diri. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Malah Ustaz berani mengatakan, mungkin ada yang tanya, Pak Ustaz, Allah Subhanahu Wa Taala akan tahu syaitan itu yang akan membawa kita ke neraka. Apa pasal Allah jadikan syaitan? Apa sebab Allah jadikan iblis yang akan membawa kita ke neraka? Allah kan tahu itu kerjanya iblis dan syaitan. Apa pasal Allah jadikan? Ini iradah kauniyah. Allah jadikan. Allah tidak hanya jadikan malaikat, tapi Allah juga jadikan syaitan. Malaikat selalu membawa kita ke syurga. Malaikat semuanya baik. Tapi syaitan semuanya jahat, ingin menjauhkan kita dari jalan Allah. Pertanyaan, kalau Allah dah tahu syaitan dan iblis itu akan membawa anak cucu Adam ke neraka, apa pasal dia dijadikan? Nah, ini dia. Pertanyaannya sama. Memang betul. Dari satu sisi tidak baik. Tapi dari sisi yang lain ada kebaikannya. Allah berfirman pada ayat 2 surat Al-Ankabut. Apa kata Allah? Surat Al-Ankabut ayat 2. Apa kata Allah? Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Al-Ankabut. Apa kata Allah? Yes, Ustaz dah baca dah. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Coba tengok apa terjemahannya.
Dan sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Maaf, ini ayat 3. Maksud Ustaz ayat 2. Apa maksudnya ayat 2? Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun? Apakah manusia mengira bahawa mereka akan dibiarkan hanya cukup mengatakan kami telah beriman tanpa mereka diuji? Apakah manusia boleh saja mendabik dada, aku orang beriman, sedangkan mereka tidak diuji? Nah, mesti diuji dulu, baru tahu orang itu beriman ke tidak. Diuji dengan bermacam-macam ujian. Suruh tutup aurat di khalayak ramai. Ada yang ikut, ada yang kecundang. Malah mendakwa pula tutup aurat itu kan untuk orang Arab, bukan untuk kita. Karena sana panas, di sana banyak debu. Dah. Semua ini ciri-ciri golongan liberal. Orang yang dahulukan akal daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tidak terikut-ikut dengan cara berfikir mereka. Itu dia. Nah sekarang kita ingin ulas pula apa makna takdir baik dan takdir buruk. Walaupun kita yakin bahawa takdir Allah ada yang baik dan ada yang buruk, semuanya adalah takdir Allah. Nah ini masuk dalam bab al-khalqu, penciptaan. Allah jadikan, Allah cipta ada yang baik, ada yang buruk. Semuanya adalah takdir Allah. Namun demikian kita tidak boleh menyandarkan keburukan secara khusus kepada Allah. Pertanyaan dalam hal ini. Ustaz, yang buruk menimpa kita, dia termasuk takdir Allah juga kah? Jawabnya yes. Sebab kita tadi telah sebut, Allah berkehendak menjadikan yang baik dan yang buruk. Allah Subhanahu Wa Taala limpahkan rezeki sehingga bisnes kita maju. Allah Subhanahu Wa Taala juga boleh sempitkan rezeki kita dan bisnes kita merudum. Itu kehendak dia juga. Itu sebabnya iman pada takdir sambungannya sama ada yang baiknya, khairuhu wa syarruhu, ataupun yang buruknya. Baik ke yang menimpa kita, buruk ke yang menimpa kita, semuanya adalah berdasarkan takdir Allah. Semua adalah takdir Allah. Namun demikian, ini ada sedikit tambahan. Namun demikian, keburukan kita tidak boleh sandarkan kepada Allah secara khusus. Kalau kebaikan, yes, kepada Allah. Tapi keburukan tidak boleh kita sandarkan kepada Allah secara khusus. Apa pula maksudnya, Ustaz? Okey, kita fahami dulu maksud ayat. Kita hanya boleh menyandarkan keburukan kepada Allah yang bersifat umum. Coba perhatikan firman Allah. Allahu khaliqu kulli syai'. Allah menciptakan segala sesuatu. Nah, ini ada kata al-khalq. Martabat yang keempat tadi. Kita selesai dah membahas iradah, kehendak, al-masyiah. Sekarang kita masuk martabat yang keempat, al-khalqu. Allah mencipta.
Bila ditanya, apa yang Allah cipta? Ayat menyebut, Allah mencipta segala-galanya. Bila disebut segala-galanya, termasuk tak? Allah mencipta malaikat, Allah mencipta Adam, Allah mencipta jin, Allah mencipta syaitan. Allah mencipta keuntungan, Allah mencipta kerugian. Itu maksudnya kulla syai', segala sesuatu Allah yang cipta. Itu maksudnya kalau ada perkara-perkara buruk mau disandarkan pada Allah boleh, tapi secara am, bukan secara khas. Okey, kita teruskan dulu agar lebih faham. Segala kebaikan hendaklah disandarkan kepada Allah. Segala kebaikan hendaklah disandarkan kepada Allah. Sedangkan keburukan tidak sepatutnya disandarkan kepada Allah. Keburukan tidak sepatutnya, tidak sewajarnya disandarkan pada Allah. Karena ilmu Allah, kehendaknya, penciptaannya dalam segala sesuatu pasti mengandung hikmah. Pasti mengandung hikmah. Pasti mengandung rahmah dan kebaikan belaka. Tadi semua kita sebut, iradah syar'iyah itu adalah baik belaka. Keburukan tidak boleh disandarkan dengan mana-mana sifat Allah dan perbuatannya. Tak boleh. Tidak ada satu pun jenis kekurangan atau keburukan yang dapat dihubung kaitkan dengan zat Allah. Sebab dia memiliki kesempurnaan yang mutlak. Kita dah belajar ada Al-Asma'ul Husna. Terakhir tentang Al-Azim, Allah Maha Agung. Keagungan Allah itu bersifat mutlak dari segala angle. Agung dari sudut zatnya, agung dari sudut sifatnya, perbuatannya, perkataannya. Semua agung belaka. Jadi kekurangan itu tidak boleh disandarkan kepada Allah walau sedikit. Itu sebabnya perkataan subhanallah sangat tinggi nilainya. Sabda Nabi, dua kalimat sangat ringan disebut lidah, sangat berat dalam timbangan amal baik ketika dihisab nanti, dan dua kalimat itu sangat disukai oleh Allah. Kalimat apa itu? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Kita sucikan, bersihkan Allah dari segala kekurangan dan keaiban. Itu maksudnya. Tetapi andai kata Allah Subhanahu wa taala kita ingin sandarkan keburukan, boleh. Tapi secara umum, macam ayat tadi menyebut, Allah mencipta segala-galanya. Bila sebut segala-galanya, termasuklah yang baik dan yang buruk. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini, memberi contoh bahawa keburukan itu hendaklah kita sandarkan kepada yang lain, bukan kepada Allah. Secara khusus, umum boleh, tapi khas tak boleh. Allahu Akbar. Contoh mudah. Allah Subhanahu wa taala berfirman mengisahkan perbualan antara Nabi Musa dan muridnya ketika mencari Nabi Khidir dalam surat Al-Kahfi. Apa kata Allah? Wa inni nasitul hut wa ma ansanihu illa syaitan an azkurah. Maka sesungguhnya aku lupa menceritakan tentang ikan itu yang tidaklah yang melupakan aku untuk menceritakannya kecuali syaitan. Ustaz ceritakan saja. Nabi Musa pernah mendakwa dialah orang yang paling alim di atas muka bumi. Lalu Allah tegur, Musa, ada lagi orang yang lebih alim dari kamu. Lalu Musa pun minta, Ya Rabb,
Tolong beritahu aku di mana orang alim tersebut, supaya aku boleh belajar kepadanya. Allah kata, kamu pergilah menyusur pantai, nanti kamu akan jumpa dia. Ringkasnya, Musa pun berjalan dengan muridnya, berjalan, di pertemuan dua lautan, mereka duduk di atas batu, tepi pantai. Ketika itu Nabi Musa terlelap keletihan, dan ketika itu terjadi perkara yang sangat aneh. Bekalan mereka yang terdiri daripada ikan yang sudah dimasak, barangkali dibakar atau digoreng, kena percikan air laut. Lalu ikan tersebut hidup, meloncat-loncat masuk ke dalam laut. Murid Musa tidak mau bangunkan Musa yang sedang rehat. Tak mau ganggu. Lihat, ini adab murid kepada guru. Tapi berazam dalam hati, bila Musa nanti sudah bangun, dia akan ceritakan. Tapi sampai Musa bangun, dan seterusnya mereka melangsungkan perjalanan, murid Musa lupa menceritakannya. Sampailah pada suatu ketika, kata Musa, Atina ghada'ana. Tolong keluarkan our lunch. Tolong keluarkan makan tengah hari kita. Ghada, bahasa Arab lunch. Atina. Tolong bawa kemari kita makan tengah hari kita, makan siang kita. Nah, ketika itulah murid Musa menjawab, wahai Musa, minta maaflah. Sesungguhnya aku lupa menceritakan tentang ikan itu. Dan tidaklah yang melupakan aku kecuali syaitan. Mengapa murid ini menggolongkan atau mengaitkan melupakan dia itu syaitan, bukan Allah? Padahal yang melupakan kita, melupakan itu kan suatu keburukan. Betul tak segala yang baik dan buruk datang daripada Allah? Tapi murid Musa ini tidak kaitkan melupakan itu kepada Allah, tapi kepada syaitan. Wa ma ansanihu illa syaitan an azkura. Dalam ayat ini Allah menceritakan tentang sahabat Nabi Musa atau murid Nabi Musa yang terlupa, menceritakan kepada Nabi Musa tentang ikan bekalan mereka yang telah mengambil jalan ke laut dengan cara yang sangat aneh. Sebagai tanda sopan kepada Allah. Lalu beliau menyandarkan pekerjaan melupakan itu kepada syaitan, bukan pada Allah. Walaupun beliau yakin bahawa yang mengingatkan dan melupakan itu semua adalah pekerjaan dan kehendak Allah belaka. Walaupun dia tahu. Itu sebabnya kalau ustaz-ustaz kita pernah sebut pada penghujung ceramahnya, apa setengah-setengah ustaz cakap? Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu pendedahan yang mampu ustaz sampaikan. Segala yang baik-baik adalah datang daripada Allah. Segala kekurangan dan kekasaran itu dari diri ustaz sendiri. Yes, kita selalu dengarkan ustaz akhiri itu. Ini di antara contoh. Ustaz tidak akan kaitkan yang melupakan kekasaran dalam bercakap. Ustaz tidak kaitkan dengan Allah, tapi kaitkan dengan diri kita. Ini masalah akidah. Nah, kalau begitu Ustaz, apa motifnya kita kaitkan keburukan itu kepada selain Allah? Jawabnya, kata ulama akidah, sebagai adab dan sopan santun kita kepada Allah. Itu dia jawabannya. Sebagai adab. Walaupun kita tahu yang baik dan buruk semuanya datang daripada Allah. Yes, itu penjelasannya. Allah tidak menjadikan suatu keburukan sebagai keburukan dari semua sudut. Nah,
Hikmah Allah SWT menafikan hakikat ini. Hikmah Allah, iaitu Allah yang maha bijaksana, akan menafikan hakikat tersebut. Yakni ada yang Allah buat itu buruk padanya. Nah, kalau nampaknya buruk, belum tentu buruk. Mungkin dari sudut lain ada baiknya. Itu sebabnya sempena ini bagus juga Ustaz sebut di sini. Kita mohon pada Allah. Kita berusaha jadi orang baik. Kita minta pula pada timing yang sangat makbul, sepertiga akhir malam atau in between azan tu qamat. Semuanya makbul. Kita ikuti adab-adab berdoa dengan salawat dulu, dengan tahmid dulu. Tapi ternyata tidak kesampaian, tidak kabul. Kita disuruh supaya berbaik sangka dengan Allah. Apa sebab? Makna pengkabulan doa ada 3. Pertama, Allah akan bagi sesuai dengan apa yang awak minta. Yang kedua, Allah SWT akan delay permintaan awak itu, pengkabulannya nanti di akhirat. Delay, bukan tak kabul. Itu juga membawa makna kabul. Dan yang ketiga, ini banyak orang tidak faham. Allah tidak bagi apa yang awak minta. Karena Allah tahu, bila apa yang awak minta itu Allah kabul, akan merosak diri awak. Di dunia lagi sebelum di akhirat. Sebagai contoh, minta jadi pemimpin. Minta, berusaha. Tapi akhirnya gagal juga. Jangan frus. Allah tahu barangkali bila awak jadi pemimpin, awak rasuah, awak zalimi orang. Di dunia lagi awak akan malu. Belum lagi di akhirat akan disiksa. Betul tak? Dengan tidak dikabulkan permintaan awak untuk jadi orang kaya ke, untuk jadi pemimpin ke, itu adalah kebaikan untuk awak. Awak lihat macam keburukan. Ini yang dimaksudkan. Bila keburukan menimpa kita, dia tidak semestinya dari semua angle ia buruk. Tapi ada yang tersirat. Allah lagi bijaksana. Itu sebabnya Allah berfirman dalam hadis qudsi. Ana 'inda zanni 'abdi bi. Aku senantiasa bersama orang yang berbaik sangka padaku. Maksudnya kata ulama hadis, bila berbaik sangka dengan Allah, akan baiklah nasibmu. Tapi sebaliknya, bila berburuk sangka, buruk pula padanya. Sebabnya ada satu istilah, you are what you think. You are what you think. Awak akan dapat sesuai dengan apa yang awak fikirkan, awak sangka. Bila bersangka buruk kepada Allah, buruklah jadinya. Apalagi kata Nabi, semua doa akan Allah kabulkan kecuali isti'jal. Apa isti'jal? Nabi ditanya, ya Rasulullah, semua doa Allah akan kabulkan kecuali isti'jal. Kata Nabi, isti'jal ialah orang yang gopoh. Al-ajalah, gopoh. Sahabat tanya lagi, apa maksud gopoh? Dia adalah orang yang selalu berkata, sudah berapa lama saya mohon pada Allah, tapi mengapa Allah tak bagi juga? Itu dia isti'jal. Orang macam itu jangan harap akan dikabulkan oleh Allah doanya. Sebab dia telah berburuk sangka dengan Allah. Mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan itu. Sebagai contoh umpamanya tentang hikmah di balik penciptaan iblis. Ustaz dah sebut tadi. Antaranya, adanya syariat taubat. Di antara penciptaan iblis, maka muncullah syariat taubat.
Karena orang yang sudah terbawa-bawa bisikan syaitan, akhirnya berzina, mencuri, berjudi, lalu Allah peruntukkan. Allah beri satu solusi. No problem. Bertobatlah pada Allah. Betul tak munculnya tobat itu gara-gara ada iblis yang ingin membawa kita ke kiri. Sebagai contoh umpamanya hikmah di balik penciptaan iblis. Antaranya adanya syariat tobat setelah tergelincir. Adanya syariat jihad menentang godaan iblis. Adanya syariat sabar menghadapi rayuan iblis. Adanya syariat memohon perlindungan pada Allah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Terserlah kuasa Allah yang mampu menjadikan segala sesuatu berpasangan. Sehingga ada manusia baik, ada manusia jahat. Ada manusia adil, ada manusia zalim. Itu dia hikmahnya. Akan wujudlah. Kan Allah jadikan sesuatu berpasang-pasangan. Baik dan buruk. Adanya iblis, adanya malaikat. Adanya malam, adanya siang, sakit dan obat, hidup dan mati. Semuanya berpasang-pasangan. Ada baik, ada buruk. Itu sebabnya di dalam Al-Quran, banyak sungguh kisah-kisah zaman dahulu dalam Al-Quran. Tentu saja yang baik-baik seperti para nabi dan para rasul, orang beriman zaman dulu hendaklah dijadikan teladan. Tetapi pemimpin-pemimpin yang zalim seperti Namrud, seperti Fir'aun dan lain-lain hendaklah dijadikan sempadan. Yes, itu hikmahnya. Jadi demikianlah setiap keburukan adalah nisbi. Nisbi maknanya relatif. Keburukan itu bukan suatu kepastian. Mungkin nampaknya buruk tapi ada baiknya. Sebab setiap keburukan mengandungi kebaikan jika ia dikaitkan dengan perbuatan Allah melalui kehendak kejadiannya yang kita panggil dengan iradah kauniyah atau al-masyiah, bukan iradah syar'iyah. Okey. Nah, berikut ini kita sampai ke bahagian yang terakhir untuk pembahasan petang ini. Kita tambah sedikit saja lagi, lebih kurang 5 minit. Kebebasan memilih. Kalau kita dah tahu Allah jadikan yang baik dan yang buruk, kita bebas memilih. Make your choice. Nak pilih yang baik ke atau yang buruk? Nak pilih masuk syurga ke, nak pilih masuk neraka? Macam ayat yang kita bacakan tadi. Katakan, hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu. Siapa yang mau beriman, silakan beriman. Siapa ingin memilih kafir, hai Muhammad, biarkan mereka kafir. Setiap orang yang beriman pada takdir yakin bahawa terdapat dua sudut di dalam kehidupannya. Ada dua sudut. Satu sudut yang sudah ditetapkan sejak azali, seperti ajal, rezeki, sehat, sakit, dan lain-lain. Manusia mesti akur dengan ketetapan tersebut, dan mereka tidak memiliki pilihan. Umur sekian mati. Rezeki hanya sekian. Itu sudah ketetapan Allah. Jadi orang laki-laki, jadi orang perempuan. Jangan merasa tidak puas hati. Jadi laki-laki, tapi ingin memakai pakaian wanita. Kejadian wanita ingin jadi laki-laki. Tak boleh. Itu ketetapan Allah. Manusia mesti akur dengan ketetapan tersebut. Dan mereka tidak memiliki pilihan. Semuanya telah ditakdirkan oleh Allah sejak azali sebelum dia menjadikan makhluk. Sedangkan satu sudut lain lagi, yaitu sudut ikhtiar.
yaitu usahanya dan pilihannya. Satu sudut yang kita no choice, sudut yang lain kita ada choice, kita ada pilihan. Maksudnya, Allah Subhanahu Wa Taala telah memberi kepada manusia hak memilih dan berusaha atau berikhtiar. Ini sebagaimana firman Allah. Ini datang lagi ayat yang Ustaz bacakan tadi. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakanlah hai Muhammad, kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Siapa yang ingin beriman hendaklah dia beriman. Barang siapa yang ingin kafir, biarkan dia kafir hai Muhammad. Al-Kahfi ayat 29. Berdasarkan ayat ini, kalaulah kita terpaksa dan sama sekali tidak ada usaha untuk memilih, niscaya sia-sialah pilihan yang berikan oleh Allah dalam hal ini. Allah Subhanahu Wa Taala yang beri pilihan. Kalau kita katakan bahwa kita ini dalam hidup terpaksa, bagaimana ajaran Jabariyah, kononnya kita terpaksa. Kita tak ubahnya seperti pucuk reru, kemana ditiup angin ke situ akan condong. No. Itu salah satu ajaran sesat dalam Islam. Kalau kita tidak ada hak untuk memilih, maka tak wujudlah ayat tadi. Yang penting hai Muhammad sampaikan kebenaran. Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir, itu maknanya dia punya choice. Dan sia-sia. Maknanya, kalau tidak ada hak memilih, padahal Allah sudah pilih, kalaulah tak ada gunanya hak memilih itu, kita katakan sia-sia, dan sia-sia dihubung kaitkan dengan Allah adalah mustahil. Tak boleh dikatakan setiap yang Allah cipta itu sia-sia. Tak boleh. Itu hikmahnya. Nah, lebih lanjut lagi apa kata Allah? Untuk menunjukkan adanya pilihan daripada Allah. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Demi jiwa serta penyempurnaan ciptaannya, maka Allah mengilhamkan kepada jiwa jalan kefasikan dan jalan ketakwaan. Allah ilhamkan di dalam diri kita ada dua jalan. Jalan kefasikan, jalan jahat, dan jalan ketakwaan, jalan baik. Lalu apa kata Allah? Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntunglah orang yang mensucikan jiwanya. Wa qad khaba man dasaha. Dan sesungguhnya merugilah orang yang mengotori jiwanya. Make your choice. Awak nak bersihkan jiwa awak ke atau awak ingin kotori? Lagi-lagi Allah beri pilihan. Ayat ini pula menjelaskan bahawa Allah telah mengilhamkan kepada setiap diri, setiap jiwa, dua jalan. Jalan ketakwaan dan kefasikan. Kewajiban manusia ialah memilih jalan untuk mensucikan jiwanya, bukan sebaliknya mengotori jiwanya. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengilhamkan jalan kebaikan dan jalan keburukan ini, melainkan agar manusia berpeluang untuk memilih jalan mana yang dia ingin lalui, dan selanjutnya ia mestilah menanggung risiko atau akibat sebagai balasan dari pilihannya itu. Awak pilih untuk kaya melalui rasuah. Okey, enjoy lah. Bukankah itu bermakna awak telah booking neraka? Awak ingin memuaskan nafsu seksmu melalui pelacur, lesbian, melalui homoseksual. Silakan. Tapi ingat, hukum ada 3. Masih ingat? Al-ahkamul qadariyah, hukum takdir. Ada al-hakamus syari'iyah, hukum agama, halal, haram. Dan satu lagi jangan lupa, al-ahkamul jazaiyah, hukum pembalasan. Oleh itu jika manusia bagaikan bulu ayam yang diterbangkan di udara,
tidak memilih arah, tidak memiliki arah tuju tertentu dalam hidupnya. Malah tertakluk ke mana dibawa oleh angin yang bertiup. Atau dengan kata lain, mereka senantiasa dalam keadaan terpaksa dalam semua hal dan sedikit pun tidak memiliki ikhtiar atau usaha atau hak memilih dalam kehidupan. Niscaya sia-sialah kitab Allah. Sia-sialah Al-Quran yang menyebut, apalagi Allah sebut pada ayat 256 dari surat Al-Baqarah setelah ayatul kursi, apa dia? La ikraha fid din. Tidak ada paksa dalam agama. Tidak ada paksa. Atau dengan kata lain, mereka senantiasa keadaan terpaksa dalam semua hal, sedikit pun tidak mempunyai ikhtiar atau usaha, atau kehendak memilih dalam kehidupan. Niscaya sia-sialah kitab Allah yang diturunkan untuk panduan manusia, dan sia-sialah para rasul yang diutus ke muka bumi untuk dijadikan ikutan atau pembimbing umat manusia. Akan sia-sialah Al-Quran. Akan sia-sialah Nabi Muhammad diutus. Jadi, dengan adanya kitab-kitab yang diturunkan dan para rasul yang diutus kepada umat manusia, serta akibat atau resiko yang mesti mereka tanggung terhadap apa saja yang mereka lakukan. Jika berbuat baik, mereka layak mendapat pahala. Jika berbuat jahat, mereka akan disiksa kelak di akhirat. Kesemuanya itu membuktikan bahawa manusia sebenarnya tidak dipaksa di dalam hidupnya, tetapi berhak memilih, dan segala usahanya diakui atau diambil kira oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma terserah kita nak pilih yang mana satu. Nak pilih hidayah ke panduan, atau dalalah, kesesatan. Rasul dah sebut dah, aku tinggalkan dua pedoman untukmu selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnahku. Itu untuk mendapat hidayah. Kalau kita ketepikan Quran dan sunnah, kita akan dapat dalalah, iaitu kesesatan. Nah, pembahasan tentang hidayah dan dalalah, insya-Allah next week, hari Ahad akan datang, siri iman pada takdir yang ketiga, insya-Allah. Nah, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekali lagi Ustaz ulang, segala yang baik-baik itu adalah ilham yang Allah berikan pada Ustaz. Tapi segala kekasaran atau ketisopanan dalam penyampaian itu adalah dari kekurangan Ustaz sendiri. Nah, kita terapkan itu dalam pelajaran kita pada hari ini. Hadirin dan hadirat, mungkin kalau ada pertanyaan, Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.